Больницӑра, суту-илӳ центрӗнчи медицина пунктӗнче, ӗҫре прививка тумалли вырӑнсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчех вакцинаци ирттерни ӗҫлекенсемшӗн питӗ меллӗ. Больницӑна кайса вӑхӑт ирттермелле мар, маларах ҫырӑнмалла мар. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсен кӑшӑллӑ вируспа чирлес хӑрушлӑх самай пысӑк. Амакран сыхланас тесен прививка тумалла. Ҫапла шутлать те Чапаев ячӗллӗ заводра тӑрӑшакан Николай Ушмарин. Асӑннӑ предприятире ҫак кунсенче сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерме пуҫланӑ. 65 плюс эп халь, поэтому тата ӗҫлеп, транспортра кайма кирлӗ кашни кунах, ҫавӑнпа тӑвас терӗм. Ыратмасть ним те, пока ни укол тунӑ вырӑнта ыратмасть, ни хама самочувствие те лайӑхах, пока ним те лайӑх мар туймасть хама. Николай Ушмарин пекех предприятире ӗҫлекенсем пурте тенӗ пекех прививка тӑваҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗнче вакцинаци ирттерни меллӗ. Сыватмӑшра тунинчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Прививка тӑвас умӗн малтан вӗсене анкета, анкетировани тӑватпӑр, температура виҫетпӗр, давлени виҫетпӗр, сатураци кислорода виҫетпӗр. Унтан терапевт пӑхать вӗсене, итлесе пӑхать, давлени виҫет, пырне пӑхать. Прививка тума вӗсене разрешени парать. Сывлӑх хамӑр алӑра. Ҫакна тӗпе хурса Чапаев ячӗллӗ предприятире пуш уйӑхӗнче пӗтӗм ӗҫчене сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов.